Lorsque une personne sait que comment haïr, parce que l'esprit là de la haine, comme est monté et la haine a pris toute la place de son cœur. Qu'est-ce que l'autre t'a fait? Celui qui haït et celui qui déteste, le voleur, un sorcier sont tous égaux. Lorsque les bénissances prendront fin dans ta vie, c'est là où Dieu agira maintenant. C'est nos comportements, notre façon d'agir qui éloigne Dieu dans notre vie. Lorsque tu marches bien avec Dieu, il te parlera paix. Porte l'endroit, il te parlera. À cause de ton comportement, tu fais fuir la présence de Dieu. Et un chrétien devient charnel. Amen. Amen. C'est la conséquence du péché. Thème est les conséquences du péché. Les conséquences du péché. Amen. Si nous voyons bien, Jésus-Christ parle là. À ses disciples, il dit n'aimez pas le péché, car le péché ne vous donnera pas la vie. Vous devez au contraire fuir le péché. Car si vous vous donnez dans le péché, vos vies n'iront jamais en avant. Le péché, c'est l'ennemi qui bloque notre marche. Et ça ne peut pas ouvrir des choses. Tu ne dois pas aimer cela. Car l'ennemi, le premier ennemi, c'est le péché. Lorsque tu commences à tester le péché dans ta vie, c'est là où tu réussiras. Tu ne dois pas aimer le péché. Tu dois fuir le péché, maman, papa. Car c'est ça qui tue ton corps, ton âme. La chose qui bloque nos vies. Car on aime demeurer dans le péché. Celui qui commet le péché, il ne se corrige même pas. Il va se réjouir au contraire. C'est comme si mais les conséquences viendront bien après. Voilà pourquoi Jésus le péché t'atteindra. Un homme va s'aimer aux disciples s'aimera. Que tout ce que l'homme s'aimera, il va le récolter. Lorsque tu sèmes que des choses, il n'y aura que des bons résultats dans ta vie. Suis-moi attentivement. Depuis ta vie, lorsque tu commences cela, le péché, les conséquences de ces choses, tu auras que pas une bonne réponse. Et nous voyons beaucoup de gens. Pourquoi? Parce qu'ils ont débuté leur vie dans le péché, grandi dans le péché. Et ils terminent sur le péché. La conséquence du péché, c'est la destruction de tout ce qu'il peut posséder. Celui qui est volé ne peut pas avoir un bon mariage. Il ne peut pas avoir une bonne santé. Car le péché est comme un élément qui vient détruire notre âme et notre corps. C'est pour ça que Jésus dit la salaire du péché c'est la mort. Voilà pourquoi Jésus-Christ nous déclare en fait du faux et n'aimez pas le péché. Voilà. Abandonnez le péché. Pour que tu sois victorieux, tu dois abandonner le péché pour que Dieu te donne. Jésus-Christ lui-même. C'est lui Jésus. Il a dit qu'il était sans péché Jésus. Il est condamné. Malgré on l'a cloué, mais lorsque on lui a jugé, rien fait. Pendant 3 jours, pourquoi? Car il n'avait pas un péché en lui. Tu n'arrives pas à te ressusciter parce que
Le péché te juge à chaque instant. Tu m'as pas bien compris. Oui. Le péché, c'est l'un des éléments qui nous fait entrer dans des prisons. Écoutez-moi. Tu penses qu'on ferme une personne lorsque on vient pour emprisonner une personne. Écoutez-moi. Il y a toujours une cause. Suis-moi attentivement. Lorsque tu remarques qu'une personne a été emprisonnée, il y a une cause. Soit il avait tué, soit il avait volé, soit il était soit elle était sortie. L'homme de trouille. Et lorsque nous et les policiers et viennent et on lui emprisonne. Hein? Amen. Non, moi mes choses sont bloquées. Tout ce que je fais, je ne réussis pas. Mais au début, qu'est-ce que tu avais fait? Amen. Hein? Amen, papa. Tout ce que je fais, je ne réussis jamais. Ce sont des sorciers de la famille. Non, c'est pas le chose, c'est juste ta propre marche qui n'était pas correcte. Si cela n'est pas bien, tu seras toujours bloqué. Lorsque tu t'es parti tuer là-bas, c'est sans. C'est ta famille qui a dit que l'on va tuer. Oui, on viendra que. Mais pourquoi le nom de Dieu sort de ta bouche qu'il est injuste? Lorsque tu t'es parti voler, est-ce qu'il y avait ta famille? Lorsque tu es en train de cheminer, tu es sorti avec la femme de tout ou bien l'homme de tout. Ta famille était où? Ta famille était là. Mais pourquoi le nom de la famille sort de ta bouche? Et pourtant c'est toi qui as commis. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Voilà pourquoi le voleur qui était sur la croix, Jésus était au milieu. Il y avait un voleur à gauche, un autre à droite. Et l'autre a dit à Jésus, si tu es vraiment le Fils de Dieu, oui, sauve-toi. Mais pourquoi tu es là avec toi? L'autre était sage. Non, mais toi et moi nous avons volé. Mais lui, qu'est-ce qu'il a volé? C'était la délivrance. Jésus dit, comme tu as répondu, lorsque je m'en serai allé, toi aussi, tu iras avec moi là-bas aussi et là-bas là-haut. Voilà pourquoi. Innocent. Si tu es innocent dans ta vie, si tu es innocent, aujourd'hui tu sortiras. Aujourd'hui tu vas sortir. Si tu es innocent, tu n'as rien péché. Tu marches correctement. Dieu viendra pour te faire sortir. Oui. Mais jugement. Le jugement. Lorsque si tu n'as pas un problème, tu seras délibéré. Mais tant que Jésus a jugé, et lorsque Jésus juge, il trouve un péché. Tu vas connaître, mais si tu es innocent, tu as marché. Donc la justice, il viendra pour te faire sortir. Tu sortiras. Peu importe la grandeur du problème. Peu importe la grandeur de la maladie. Oui, Jésus-Christ te fera sortir. Il te fera sortir. Oui, lorsque le jugement non, Dieu sera là. Il dit non, celui-là n'a pas de problème. Daniel de la prison. Oui, donc Daniel, Dieu n'a rien vu de mal. Peu importe la mort. Oui, cette mort ne viendra pas pour te vaincre. C'est pour ça que je dis que la seule personne c'est la mort. Voilà. Lorsque le péché habite en toi, apporte toujours la mort.
Tu dois bien comprendre ces choses. Lorsque tu marches dans le péché, la Bible c'est la mort. Il faut que tu n'aies des soumoundés et ça les lois. Si tu fuis le péché, peu importe le combat, le Seigneur viendra là pour te secourir. Peu importe la maladie peut arriver brusquement. Amen. Oui, comme cette pandémie. Et nous, on peut saluer n'importe qui, mais nous ne sommes pas atteints. Parce que toi, tu n'as pas signé un contrat avec toi. Toi, tu n'as pas un contrat avec toi. Oui, cette maladie n'aura pas d'effet. Pourquoi? Car toi, tu es en mais si toi, tu as quelque chose, mais si tu es toujours dans le corps de Jésus, ce sera nul et sans effet cette maladie. Alléluia. Amen. Oui, vous devez comprendre ces choses. Oui, il y en a d'autres qui se sont habitués dans le péché comme étant des vêtements. Nuit et jour, ils ne fuient plus le péché. Mais le résultat de tout ça, c'est quoi, maman? Depuis que tu as commencé à pécher, quelle est l'élévation que tu as eu à recevoir dans le péché? Ou bien le titre? Car l'élévation n'arrive jamais dans le péché. Si tu t'habitues dans le péché, tu deviens l'ennemi de Dieu. Car il n'aime pas le péché. 1 Jean. 1 Jean. 1 Jean chapitre 3. 1 Jean, notre chapitre 3. Verset 4. Nous allons prendre le verset 4. Oui, on n'a pas encore lu un verset. 1 Jean chapitre 3, verset 4. Verset 4. 1 Jean chapitre 3, le verset 4. Je lis la parole du Seigneur. Quiconque pêche transgresse la loi. Et le péché est la transgression de la loi. Or, vous le savez. Jésus est apparu pour ôter le péché. Et il n'y a point en lui le péché. Quiconque demeure en lui ne pêche point. Quiconque pêche ne l'a pas vu et ne l'a pas connu. Petit enfant, que personne ne vous séduise. Celui qui pratique la justice est juste, comme lui-même est juste. Celui qui pêche est du diable, car le diable pêche dès le commencement. Le Fils de Dieu apparu afin de détruire les œuvres du diable. Quiconque est nu ne pratique pas le péché. Voilà. Parce que la sémence de Dieu demeure en lui. Nous acclamons très fort pour le Seigneur. Que ce livre puisse t'aider. Quiconque pêche transgresse la loi. En fait, lorsqu'une personne transgresse la loi, sa place est dans la prison. Car un pays aussi a toujours eu une loi. Ne vole pas, ne prend pas la femme, ne commet pas l'adultère.
Mais aujourd'hui, malgré qu'il y a la loi, mais les gens ne marchent pas d'après la loi, ils commettent des choses insensées. Comme mes enfants sont ici présents, ils vont rester un séquard au milieu d'eux, il n'y aura pas la trahison. Tout comme moi et maman Sarah. Peu importe, là où je peux aller, il y a toujours son visage au niveau de ma pensée. Lorsque une autre femme peut venir, je lui dirais que je suis marié ne revient plus. Si tu peux rayonner comme la lune, tu ne peux pas m'impressionner. Mais le combien de fois de nos jours, combien de fois les hommes abandonnent les femmes pour aller commettre l'adultère? D'autres femmes abandonnent leur mari pour aller commettre aussi l'adultère.